Sigur, awel, afdeling Health Promotion, nos ta focus riba puntonan, tres punto ku ta kardinal: e parti di awareness, dus e konsientisashon di e salú di e personanan, hasi nan mas konsiente kabe kiko ta kos ku ta importante pa nan den nan estilo di bida, e informashon ku nos ta compile huntu di otro organisashon, nos ta purba di hasi mas bite size posibel, dor ku hopi bia ora pa papia ku médikonan, ta bin ku terminologia na ku ta complex pa splika hende, anto nos ta adaptá esakinan i hasi di manera nan kiko ta e resources ku e komunidat tin presente pa nan, kiko ta informashon ku ta echt prinsipal ku nan mester tin, anto kon nan por implementá di manera di mas fásil pa e estilo di bida saludabel ta di mas fásil pa nan tambe. Dor ku bo tin ku hasi the healthy choice, the easiest choice pa nan. I un kos tambe ku Health Promotion ta forma parti di diferente komiténan aki na Aruba, unda nan ku ta plataforma promoshon di salú, ku nos koleganan di komunikashon ta forma parti di dje tambe, pero nos ta sinta hopi bia ku hospital, nos tin tambe SVB, AZV ta forma parti di Ibisa, Healthy Lifestyle Center, etc. Dis algun di nan, i durante full aña nos ta traha riba informashon i konsientisashon ku ta importante den tur aspekto, dus no solamente e dia mundial, por ehèmpel, dia di hipertensie, òf dia di epilepsie, òf dia di kanser, dia mundial di prostaat, pero bo tin ku parti informashon durante full aña, pasobra no ta solamente riba dia mundial bo tin ku asentuá e informashon aki, ta full e malesa òf whatever informashon ta algu di full aña. Persona ku mester kana ku den mente mene: "Hey, bo sa, mi mester let op ku durante full aña, no solamente durante Pasen mi tin ku let op riba suku, durante Pasku tambe, òf bebementu di awa, ta full aña mi tin ku kore bebe awa, no solamente durante di karnaval òf kampamentu." Dus un kos ku nos a focus riba e klousura di aña, huntu ku e mesun plataforma aki, pero tambe komité ku yama Sa Bo Number, ta e parti di kon nos sera aña di manera di mas saludabel posibel, i nos a focus riba diferente yabinan mientras